what we did in last class before we move on to today's class. आदौ मङ्गलश्लोकाः येनाक्षरसमां न्यायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तम् तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। गतकक्ष्यायाः किञ्चिदिव पुनरावर्तनं कुर्मः। ततः प्राक् अस्माभिः सूत्रं नाम किम् इति अध्येतव्यमासीत्। सूत्रस्य लक्षणानि सन्ति। अल्पाक्षरम् असन्दिग्धं सारवत् विश्वतोमुखम् अस्तोभम् अनवद्यं च प्रत्युतं सूत्रलक्षणम् इति सूत्रस्य लक्षणानि उक्त्वा पुनश्च सूत्रेषु प्रभेदाः सन्ति। यथा संज्ञासूत्राणि परिभाषासूत्राणि विधिसूत्राणि नियमसूत्राणि अतिदेशसूत्राणि अधिकारसूत्राणि इति षड्विधानि सूत्राणि भवन्ति। तादृशेषु सूत्रेषु आदौ दीक्षिताः सिद्धान्तकौमुद्यां संज्ञासूत्राणि नियोजितवन्तः। यतोहि संज्ञासूत्राणां ज्ञानं विना शास्त्रे व्याकरणशास्त्रे प्रवेशः एव दुर्लभः दुःशकः वा। तस्मात् आदौ संज्ञाप्रकरणम् इति कौमुद्याः प्रथमं प्रकरणं, यत्र व्याकरणस्य प्रमुखानि संज्ञासूत्राणि निबद्धानि सन्ति। ततः प्रागपि संज्ञासूत्राणाम् अध्ययनादपि प्राक् अस्माभिः माहेश्वरसूत्राणि अध्येतव्यानि। माहेश्वरसूत्राणि अयुण् इत्यादीनि 14 सूत्राणि, यत्र संस्कृतस्य वर्णमाला भिन्नक्रमेण निबद्धा अस्ति। तस्य क्रमस्य किं महत्त्वम् इति अग्रे पश्यामः। एवं माहेश्वरसूत्राणि अधीतानि सर्वे जानन्ति इति मन्ये। तथापि एकवारं पठामः। माहेश्वरसूत्राणि अनुवदन्तु। ऐ उन् ऋ ए ओम् ऐ औत् हयवरट् लण् ञमणनं झभै घढधश् जबगडदश् खफछठथ चटकव कपै शशसर् हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। इत्युक्त्वा दीक्षितैः येषाम् अन्त्या इतः इति इत्संज्ञायाः प्रवेशः कारितः। इत् इति काचन संज्ञा, व्याकरणे प्रयुक्ता काचन संज्ञा इत् इति संज्ञा। केषाञ्चन वर्णानाम् इत् इति संज्ञा उक्ता पाणिनिना। तत्र एकं सूत्रम् अस्माभिः अधीतं हलन्त्यम् इति। हलन्त्यम् इति सूत्रेण अन्त्ये, सूत्राणाम् अन्त्ये यः व्यञ्जनवर्णः हल् वर्णः भवति, तस्य इत् इति संज्ञा दत्ता। इत्संज्ञायां प्राप्तायां प्रत्याहारनिर्माणं कृतम्। प्रत्याहारनिर्माणं कथं क्रियते? आदिरन्त्येन सहेत। अत्र मुद्रणे टङ्कणे दोषः अस्ति, क्षम्यताम्। आदिरन्त्येन सहेत इति सूत्रेण प्रत्याहारः क्रियते। कथं क्रियते? अन्त्येन इता सहितः आदिः। कश्चन इत्संज्ञकः वर्णः अस्ति। उदाहरणार्थम् ऐ उण् इत्यत्र नकारस्य हलन्त्यम् इति सूत्रेण इत्संज्ञा लब्धा। इदानीम् अन्त्येन इत्संज्ञकेन वर्णेन नकारेण सहितः आदिः, आदिमः वर्णः अकारः, मध्यगानां स्वस्य च संज्ञा स्यात्। इत्युक्ते मध्ये ये सन्ति अ इ उन् इत्यत्र अकार नकारयोः मध्ये इकार उकारौ स्तः। इकार उकारयोः तथा अकारस्यापि संज्ञा भवति। तस्मात् अण् इति कश्चन प्रत्याहारः अ इ उ
इत्येतेषां वर्णानां ग्राहकः भवति इति आदिरन्तेन सहेता इति सूत्रेण ज्ञातम्। किन्तु अत्र काचन समस्या अस्ति। अयमेव अन्योन्याश्रयदोषः इति अस्माभिः अधीतः गतकक्षायां। कीदृशः अन्योन्याश्रयः? हलन्त्यम् इति सूत्रमस्ति, तत्र हल् इति कश्चन प्रत्याहारः उपयुज्यते। हल् इति व्यञ्जनानां हयवरट् इत्यत्र हकारादारभ्य अन्तिमे हल् इति सूत्रस्थ लकारेण सह प्रत्याहारः। हल् इत्युक्ते व्यञ्जनं, तेन अन्त्यं व्यञ्जनम् इत्संज्ञकं भवति इति अर्थः लब्धः। हल् इति प्रत्याहारः। प्रत्याहारं कर्तुं किं सूत्रम् आवश्यकं भवति? आदिरन्तेन सहेता इत्येतत् सूत्रम् आवश्यकं भवति। यदि आदिरन्तेन सहेता इति सूत्रं ज्ञायते तदैव हलन्त्यम् इत्यनेन हल् प्रत्याहारं ज्ञात्वा अन्त्यस्य व्यञ्जनस्य इत्संज्ञां कर्तुं शक्नुमः। किन्तु आदिरन्तेन सहेता इति सूत्रं ज्ञातुम् आदिरन्तेन सहेता इत्यत्र इता इति इत् इति शब्दः प्रयुक्तः अस्ति। अतः आदिरन्तेन सहेता इति सूत्रं ज्ञातुम् इत् इत्यस्य ज्ञानम् अपेक्षितं भवति। इत् संज्ञायाः ज्ञानं केन सूत्रेण भवति? हलन्त्यम् इति सूत्रेण भवति। एवं हलन्त्यम् इति सूत्रं ज्ञातुम् आदिरन्तेन सहेता इति सूत्रस्य ज्ञानम् अपेक्षितम्। आदिरन्तेन सहेता इति सूत्रं पूर्णतया ज्ञातुं हलन्त्यम् इति सूत्रस्य आवश्यकता भवति। एवं च उभयोः अन्योन्याश्रयः अस्ति। स एव दोषः इति अस्माभिः अधीतम्। The interdependency between halantyam and adirantena saheta is the problem which Dikshita solves first in the Kaumudi. Why is it interdependent? To know the hal pratyahara, you need to know adirantena saheta, because adirantena saheta is the sutra which is giving us a pratyahara. And to know adirantena saheta, which uses the term it, you need to know halantyam, because that is the sutra which gives you the it samya. So there is a dependency between the two of them. So that is called anyonyashraya, which is a dosha. So that the problem is, if such is the case, you will not be able to know either of the sutras. And now Dikshita tries to solve it in the Kaumudi. Is there any question? I see something. Padmaji raised her hand. Let me unmute her. Okay. Hello, Padmaji. Ram Soumya, I have no doubt. Automatically that is going like that. Okay, no problem. Oh, okay. Thank you. Dhanyawad. Okay. So I think today's class. दीक्षितैः एतां समस्यां निवारयितुं काभिः आश्रितः। सूत्रस्य आवृत्तिः। हलन्त्यम् इति सूत्रं द्विः आवर्त्य द्विवारं पठ्यते। हलन्त्यम् इति सूत्रम् उभयथापि अर्थभेदः अस्ति। प्रथमावर्तौ इत्युक्ते प्रथमतः हलन्त्यम् इति सूत्रं पठ्यते, तदर्थः इति माहेश्वराणि सूत्राणि अणादिसंज्ञार्थानि येषाम् अन्त्या इतः लण्सूत्रे अकारश्च हकारादिषु अकारः उच्चारणार्थः इति दीक्षितानां पीठिका। वस्तुतः पाणिनीयं किमपि सूत्रम् इतोपि न निबद्धमस्ति। माहेश्वरसूत्राणि पठित्वा माहेश्वरसूत्राणां विषये किञ्चित् उक्तम्। इदानीं वस्तुतः सूत्रम् आरभ्यते हलन्त्यम्। हलन्त्यम् इति सिद्धान्तकौमुद्यां प्रथमं सूत्रम्। ये न जानीयुः तेषां कृते किञ्चित् वदामि। पुस्तके मया उक्तं पुस्तकम् अस्ति चेत् यत् मोतीलाल् वेर्नान्सी द्वारा प्रकाशितं सिद्धान्तकौमुद्याः 4 भागेषु प्रकाशितम् अस्ति, यत् मम समीपे अस्ति। That would be the book I would be referring, but you are free to have any book of Kaumudi would serve your purpose. But now, tasmin pustake, anything which is in super bold is the sutra. Like the first thing is halantyam. The 1 is the number of the sutra in the Kaumudi, and then you have the halantyam, which is the sutra. In brackets, you have the numbers which are the
which is its krama in the Ashtadhyayi. This is the third. 133 is the number assigned to Halantyam, which means it is the first adhyaya, third pada, third sutra. The sutra order would be, the first is the chapter number, second is the pada number, and the third number you see will be the sutra number. So now this is the first chapter, third pada, third sutra is Halantyam. So once you have the sutra, he will also give you the sutrartha, which is vritti, which is hal iti sutre antyam itsyat. This is Dikshita's vritti. Okay. In my file, whatever you are seeing on screen, whatever you see in red will be the mula. If I have to quote from the Siddhanta Kaumudi mula, I generally try to keep it in red color. So that is what is there in the mula. Halantyam 133 haliti sutre antyam itsyat. Iti प्रथमतः अर्थः क्रियते. हलन्त्यम् इति एकपदात्मकं सूत्रं. हलन्त्यम् इति समस्तं पदम्, एकमेव पदमस्ति. हलि अन्त्यं हलन्त्यम् इति विग्रहः. हलन्त्यम् इति पदस्य हलि अन्त्यं हलन्त्यम् इति विग्रहः. कः अर्थः? हलि इत्युक्ते हल् इति सूत्रे, माहेश्वरसूत्रेषु यदि स्मरन्ति, एतत् पूर्वमेव वदामि, माहेश्वरसूत्राणि कण्ठस्थानि भवेयुः, तद्विना व्याकरणे किमपि न चलति. अयोन् इत्यारभ्य हल् पर्यन्तं कण्ठस्थं भवेदेव. इदानीं तत्र अन्तिमं चतुर्दशं माहेश्वरसूत्रं भवति हल् इति. तस्मिन् सूत्रे हल् इति सूत्रे, हलि इत्युक्ते हल् इति सूत्रे, माहेश्वरसूत्रे अन्त्यम्, अन्तिमः वर्णः कः? लकारः. इत् स्यात्. इत् नाम इत्संज्ञां प्राप्नोति. हल् इति are you able to hear me? Yes, Samyaji, it's clear. Oh, okay. My system gave me an error, so I just checked that. So, hal iti sutre antyam itsyat. Hal iti maheshwara sutre चतुर्दशं यत् माहेश्वर सूत्रम् अस्ति, तस्मिन् अन्तिमः वर्णः लकारः इत् इति संज्ञां प्राप्नोति इति सूत्रार्थः. What Dikshita does to solve our problem of interdependency is he repeats the sutra halantyam. As in the sutra halantyam is told twice, as in it is interpreted twice in two different manners. The first interpretation is halantyam means in the sutra hal. Hal is the 14th Maheshwara Sutra. So in that sutra hal, the ending antyam, the last letter which is lakara, will get the samya, will get the name called it, is what this sutra tells. This sutra does not give the actual. If people have studied Laghu Siddhanta Kaumudi, you would have noticed that the halantyam, the sutra vritti says, Upadeshe antyam hal itsyat. There it will tell you that any ending consonant will get it. But for now, that is not the interpretation. What is the interpretation here? Is simple. Hal iti sutre. In the 14th sutra, Maheshwara Sutra hal, ending the last letter, the lakara will get it samya. The lakara will be called it by this sutra, halantyam. Prathama vrittau tavadeva arthaha. Hal iti antima Maheshwara Sutre lakaraha it samyah bhavati. Idanim kim labdham? Lakarasya. Kevalam lakarasya. Anyesham vyanjananam nasti. Yaha Maheshwara Sutreshu. Ekanimesham. अन्यत् फैल् मया माहेश्वरसूत्रेषु यः हल् इति अन्तिमः वर्णः, अन्तिमः लकारः, तस्य इत् इति संज्ञा प्राप्ता. इदानीम् आदिरन्त्येन सहेता इति द्वितीयं सूत्रं पठ्यते. आदिरन्त्येन सहेता. पुनः टङ्कणदोषः अस्ति, समीकरोमि नन्तरम्. आदिरन्त्येन सहेता चत्वारि पदानि सन्ति अस्मिन् सूत्रे. आदिः, अन्त्येन सह इता. कः अर्थः? अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च संज्ञा स्यात्. अन्त्येन इता. इता नाम इत् इति शब्दस्य तृतीया विभक्तिः इता इति. इत् संज्ञकेन वर्णेन सहितः आदिः, कश्चन आदिमः वर्णः. मध्यगानां, मध्ये ये वर्णाः आगच्छन्ति तेषां सर्वेषां स्वस्य च, स्वस्य नाम आदिवर्णस्य च संज्ञा भवति. इत्युक्ते
तत्र माहेश्वरसूत्रेषु अन्तिमः लकारः अन्त्येन लकारेण सहितः आदिः आदिः कः अत्र हकारं स्वीकुर्मः हयवरट् सूत्रस्थं हकारं स्वीकुर्मः अयम् आदिः अयं हकारः आदिः अन्त्ये विद्यमानः लकारः अन्त्यः अन्त्येन इता सहितः आदिः हकारः अन्त्येन लकारेण सहितः हकारः मध्यगानां मध्ये ये ये सन्ति य व र ल यमगणन छपघटक जपघटक खपछठक चटपकप शशस ह इत्येतेषां वर्णानां स्वस्य नाम आदिवर्णस्य हकारस्य च संज्ञा भवति. Now you have the pratyahara hal. You are trying using adirantena saheta. You are now creating the pratyahara called hal. What does adirantena saheta tell? Any it samya letter, any letter which has the it samya, any ending letter which has the it samya, when combined with a beginning letter, any beginning letter, the beginning letter can be anything in the Maheshwara Sutra. So if you join any letter with a it samya letter, what you get is called a pratyahara. That pratyahara will be an abbreviation for whatever letters fall in between those two letters, is what adirantena saheta tells you. So now antyena ita sahitah adihi. Adihi, you take it as the hakara of hayavarat. It is you got from halantyam, now you have got it samya for the lakara. So now combine this ha with that la, and now you get a pratyahara called hal, which will include all letters starting from ya, yavara, la, etc. and itself, which is ha. Now you get the meaning that hal pratyahara means all vyanjanas. Idanim hal iti pratyaharaha sarvesham vyanjananam grahakah bhavati. Punaha kim kriyate आदिरन्तेन सहेत इति हल् संज्ञायां प्राप्तायाम् इदानीं हल् इति प्रत्याहारः सिद्धः सिद्धे सति किं क्रियते पुनः हलन्त्यम् इति पठ्यते द्वितीयवारं हलन्त्यम् इति सूत्रं पठ्यते तदेव सूत्रं किन्तु वृत्तिः अर्थः सूत्रार्थः भिद्यते अत्र द्वितीयवारं यदा हलन्त्यम् इति सूत्रं पठ्यते तदा अत्र पदद्वयम् अस्ति हल् इति पृथक् पदम् अन्त्यम् इति पृथक् पदम् अन्त्यम् इति हलः विशेषणम् अन्त्यं हल अन्तिमः हल् वर्णः उपदेशे इति पूर्वसूत्रात् अनुवृत्तिः भवति अनुवृत्तेः विषये वदामि इदानीम् उपदेशे अन्त्यं हल इत्स्यात् इत्यनेन उपदेशे सूत्रेषु अन्तिमः यः हल् व्यञ्जनवर्णः तस्य इत्संज्ञा भवति इति अर्थः प्राप्तः. Now after you know what is the hal pratyahara mean, now you can apply that hal pratyahara in the sutra halantyam. Now you are repeating the sutra halantyam. The second time it is a different interpretation. The first time you told that halantyam means in the Maheshwara Sutra hal, the ending letter, that is lakara, will get its samya. Now you are saying any hal, you are using the pratyahara now. Any hal, which is any vyanjana, which is at the end of Upadesha, we'll come to what Upadesha is, will get its samya. Now all end letters of all 14 sutras, that is ayun, nakara gets it by halantyam, kakara gets it by halantyam. Okay, so now by repeating the halantyam, we have solved the anyonyashraya, because you see, for the first halantyam now, not require the pratyahara. Okay, you do not need adirantena saheta for halantyam, because there you are interpreting hal as a Maheshwara Sutra. Hal iti sutre antyam ityat. Idanim halantyam iti prathama vartate. Adirantena saheta iti pratyaharasya jnanasya avashyakata nasti. Halantyam hal iti sutre antyam ityat. Punaha idanim ittiti yukte kim iti jnatam. Jnate sati adirantena saheta. Tena itsamyakena lakarena sahitaha hakaraha madhyaganam samya bhavati iti pratyaharah kutah. प्रत्याहारे कृते पुनः हलन्त्यम् इति पठित्वा तत्र प्रत्याहारस्य उपयोगः क्रियते. तदानीम् अन्तिमानां व्यञ्जनवर्णानां सर्वेषामपि इत्संज्ञा लब्धा. Here our purpose is हलन्त्यं. सिद्धान्ते कः अर्थः? उपदेशे अन्त्यं हल इत्स्यात् इत्येव अर्थः.
actual meaning of halantyam, as in wherever we use it, it would be that the ending consonant will get its samya is the meaning. But to get to that meaning, to solve a problem, we use the different interpretation for halantyam and solve the anyonyashaya dosha. Okay. Hope this much is clear. Now we'll see how actually to interpret these sutras. How did we get these meanings from these sutras? Okay. So one technique called anuvritti. Anuvritti is a term which is very frequently used in grammar. Siddhanta Kaumudyam anuvritti vishaye kimuki nasti, kintu Laghu Siddhanta Kaumudyam Varadaraja vadati Sutreshu adrishtam padam sutrantaraad anuvartaniyam sarvatra. Sutreshu adrishtam padam Paninehe lakshyam kimasit alpaksharam. Sutra lakshanam smaramaschet prathamam lakshanam bhavati alpaksharam. Tadeva padam punah punah uchyate chet alpaksharatvam na siddhyati. Tasmat kim karoti Paninihi ekam padam ekavarameva vadati agrima sutreshu tameva sutram tameva padam Tadeva padam vayam svikurmah. What Panini does to compress his thing further is, if he needs one thing, say it. It is a term he is defining in about 8 sutras or 7 or 8 sutras. So what he does is, he does not tell it in each and every sutra. In only the first sutra he will tell it. For all the next sutras he says, take the it from the previous sutra. For example, the first sutra in this Itsamya Prakarana is Upadeshe Ajanunasika It, where you have it, you hear it. Next comes Halantyam, you bring in it from the previous sutra. Again, Upadeshe Ajanunasika It, Halantyam, Adiryetudabaha, Shah Pratyayasya, Chutu, Lashakratadhite. There are 6 or 7 different sutras in which he defines Itsamya, but he does not repeat the word it. He says, take it from the previous sutra. This technique of taking a word from the previous sutra is called anuvritti. Sutreshu adrishtam padam. Asmin sutre yat padam na drishyate. Udaharanartham halantyam iti sutre it iti padam na shruyate. Kim kriyate? Sutrantarat. Bhinnat sutrat. Purvasmat sutrat. Anuvartaniyam. Atrapi aniyate. Sa eva anuvrittihi ityuchyate. Atra halantyam iti sutre. Purvasmat sutrat. Etad bhavati प्रथमाध्यायस्य तृतीयपादस्य तृतीयं सूत्रम्. प्रथमाध्यायस्य तृतीयपादस्य द्वितीयं सूत्रं भवति उपदेशे अजनुनासिक इत् इति. तस्मात् सूत्रात् उपदेशे इति पदम् इत् इति पदं च अनुवर्तते. अनुवर्तते इत्युक्ते अनेन सूत्रार्थेन सह तस्यापि योजनं भवति. What do you mean by anuvritti? You bring in padas from the previous sutras and join it to make the sutrartha. Now you have, in this sutra you have hal antyam. From the previous sutra you got upadeshe and it. So finally you get upadeshe antyam hal it. It is sutrartha sampadyate. Esha eva anuvrittihi. Sarvatra sutreshu asmin sutre asmadhihi yat sutram adhiyate tasmin sutre yadi kinchana padam na nasti na drishyate tarhi purvasmat sutram anuvrittihi iti jnayate. Kasmat sutra kim padam anuvartaniyam katham anuvartaniyam iti sarvam vyakhyaadhinam. You have to depend on commentaries. I mean, sometimes it is obvious, sometimes you have to depend on commentaries to say how long you have the anuvritti. If you have it, to how many sutras does the it apply? There are few problems which are solved by commentaries, but basically it is anuvritti, which is bound by something called svarita, which we'll speak of later. For now, before you try to interpret a sutra, the first thing you need to know is anuvritti. That is, you have to know what, in addition to the padas which you are hearing in this sutra, what else is coming down from the previous sutras. Only if you know everything that is coming from before, you can interpret the sutra completely. Okay. So, idanim halantyam iti sutre upadeshe iti padam it iti padam cha anuvartate. Ahatya upadeshe antyam hal it syat iti sutrartha. Upadeshaha nama kaha iti cheta अस्मिन् च उपदेशः इत्यस्ति. उपदेशः नाम कः? पश्यन्तु, हलन्त्यम् इति सूत्रे
उपदेशे अजनुनासिक इत् इति सूत्रात् उपदेशे इति इत् इति च अनुवर्तते तस्मात् उपदेशे अन्त्यं हल इत् स्यात् therefore because you are bringing in two words upadeshe and it from the previous sutra you got the sutrartha as upadeshe antyam hal it syat so you got the meaning of now what is upadesha upadeshah naam kah ityukte uchyate dikshitaiः upadeshah आद्योच्चारणम् उपदिश उपपूर्वकः दिश धातुः तस्य घञ् प्रत्यय उपदेशः इति पदं सिद्ध्यति तत्र उप इति आद्यर्थकः दिशिः उच्चारणार्थकः दिश धातोः उच्चारणम् इत्यर्थः उप इति उपसर्गेण सहितः आद्योच्चारणम् इत्यर्थं ददाति आद्योच्चारणं नाम मुनित्रयस्य पाणिनेः वररुचेः पतञ्जलेः वा एतत् शास्त्र मूलभूतानाम् आचार्याणां यत् आद्यम् उच्चारणम् अस्ति तदेव उपदेशः आद्यम् उच्चारणं नाम आदौ सर्वप्रथमं बोधयितुं यत् उच्चारणं क्रियते तदेव आद्यम् उच्चारणम् उदाहरणार्थं प्रत्ययाः सन्ति शब्दप्रकरणे आगच्छति राम इत्यस्मात् प्रातिपदिकात् 21 प्रत्ययाः क्रियन्ते स्मौजसमोक्षष्टाभ्याम्भ्यः स्नेभ्याम्भ्यः लसिभ्याम्भ्यः नसोसां नियोस् सुकुत् इति प्रत्ययाः विधीयन्ते सु औ जस् अम् औ छस् इत्यादयः प्रत्ययाः अत्र सर्वत्र इदम् अयम् उपदेशः किमर्थम् उपदेशः आद्यम् उच्चारणं पाणिनिः प्रथमवारं सु इत्युक्ते किम् इति बोधयितुमेव इदं सूत्रम् आरभते तस्मात् इदम् आद्यम् उच्चारणं तत्र अन्त्ये हल् भवति चेत् अम् औट् इत्यस्ति तत्र टकारस्य इत्संज्ञा भवति उपदेशः नाम आद्योच्चारणं यदा पाणिनिना आदौ उच्चार्यते तत्र उपदेशे अन्त्यं हल इति स्यात् किमर्थम् उपदेशे इत्युक्ते उदाहरणार्थम् इदमस्थमुः इति एकं सूत्रमस्ति इदं शब्दस्य थमु इति आदेशः क्रियते थमु इति प्रत्ययः क्रियते थमु खकार मकार उकाराः सन्ति थ अ मु म आ इति तत् म उ इति क्षम्यतां थमु इति प्रत्ययः तत्र उकारस्य अन्येन सूत्रेण इत्संज्ञा भवति अत्र उपदेशे अजनुनासिक इत्यस्ति खलु तेन सूत्रेण उकारस्य इत्संज्ञा भवति थम् इति शिष्यते उकारस्य लोपे सति थम् इति शिष्यते इदानीम् अत्र अन्ते हल् अस्ति हल् वर्णः अस्ति मकारः तस्य इत्संज्ञा भवति वा इति प्रश्ने नास्ति उपदेशकाले यदा पाणिनिना उपदिष्टं तदा अन्त्ये हल् वर्णः अस्ति चेत् तस्यैव इत्संज्ञा what is upadesha upadesha is that which is first told adya ucharana the first speech or telling or first expression is called upadesha first expression of whom by pratyasati we take of the acharyas not of anybody else but whatever Panini Patanjali or Varajoji has told in that the adhyocharana means when Panini tries to tell you something for the first time. For example, in the Spauja Samoksha Sutra, he is giving you the pratyaharas for the first time. He is telling you that these are the pratyahas which you have to apply. So, in those, whatever he is telling, adhyocharana, in that upadeshe, antyam hal, if there is a consonant at the ending, it will get itsamya, is what the Halantyam Sutra will tell. So, what is the importance of upadesha in this sutra? Why should you need to say upadesha is because I gave an example called idamasthamuh. For idam shabda, you have a pratyaya called thamu. Okay. So now thamu, there is a ukara at the end, not hal. Ukara is not a hal. There is an ukara at the end, which will get an itsamya by another sutra called upadesha ajanunasika, and it gets lopa. Once you get the itsamya for u and it goes away, you are left with thamu. Now this is hal, and it is at the ending. Will this get itsamya? If you ask, no. Why? Upadesha, when Panini is giving the form, when he is declaring the pratyaya, he declares it as thamu with an ukara in the end and not hal. Therefore, there the makara will not get itsamya. Wherever initially, when Panini tells, say he says san pratyaya,
Then the nakara. Bhuktijkibhyas san, he says. You will add the san suffix to some dhatus. Now in san, the nakara is at the end. Upadeshe antyam hal. Any hal consonant which is at the end of upadesha, it will get itsamya. So the nakara goes away by itsamya and you are left with sa. That is how you apply halantyam. Now the Bhashyakara has told you what all do you take by upadesha. As in for us, everything that Panini is saying is upadesha. He is telling the sutras, he is telling pratyayas, everything. So where all do you apply itsamya is what the Bhashyakara tells you. Dhatu, Pratipadika, Nipata, Pratyahara, Sutra, Pratyaya, Adesha, Agamanam, Antyam. Iyam panktihi Balamanorama Vyakhyayam api asti. Dhatu, Pratipadika, Nipata, Pratyahara, Sutra, Pratyayadeshagamana Antyam, Vyavasita Antyam. Iti bhashye uchyate. Etesham ante. Dhatoh ante. Kashchana varnah asti chet. Dupach shpake. Iti dhatoh asti. Dupach shakarah ante asti. Halantyam. Ityanena tasya itsamya bhavati. Pratipadikam. Pratipadikam kutrachit upadishyate chet. Tatra pratipadikānām samānyatah upadeshah nasti. Panini does not usually give a pratipadika. He does not tell, okay, take this is a pratipadika. But if there is a pratipadika upadesha, that the end will get itsamya. Nipata. Nipataha iti santi. Tatra antyasya itsamya bhavati. Pratyaharaha. Pratyahara sutrani. Nama Maheshwara sutreshu. An ityadishu pratyahareshu cha antima varanasya halantyam ityanena itsamya bhavati. Sutreshu. Pratyayeshu, Adesheshu, Agameshu. Etat sarvatra idam sarvam upadesha shabdena etesham grahanam asti. Ataha etesham antyasya varanasya halantyam iti sutrena itsamya bhavati. Iti bhashyakarihi uchyate. Kinchidiva पूर्वमेव गच्छामः. इदानीं हलन्त्यम् इति सूत्रं हलन्त्यम् इति सूत्रं सिद्धान्तकौमुद्याः प्रथमं सूत्रं किन्तु द्विवारं पठ्यते. प्रथमवारं पठितस्य हल् इति माहेश्वरसूत्रे अन्त्यस्य लकारस्य इत्संज्ञा भवति इति अर्थः. द्वितीयवारं पठितस्य तु उपदेशे अन्तिमः व्यञ्जनवर्णः इत्संज्ञकः भवति इति अर्थः. So hopefully this clears halantyam. Halantyam in the Kaumudi. In Ashtadhyayi, Panini tells it only once. But to solve this problem of Anyonyashraya, it has been repeated by Dikshita. He interprets it twice in two ways. The first time, the hal is not a pratyahara. The hal is taken as the 14th Maheshwara Sutra, and you give a lakara, itsamya to lakara, and then make a pratyahara with that lakara. And the second time when you are interpreting halantyam, you interpret it with two words, hal antyam. Anuvritti is again two words, upadeshe and it. So joining, you get the sutrartha as upadeshe antyam hal itsya. It means in any upadesha. For example, to make it clear, in any dhatu or adesha or pratyaya, the ending consonant will get itsamya. Okay. That is what halantyam tells. Now by this sutra, all the ending letters of the Maheshwara Sutras and the 14 sutras, the na, ka, nga, cha, all those get itsamya. Okay. Hope this much is clear. Now we'll go and see how we interpret Adhirantena Saheta. Right? I just gave the meaning of Adhirantena Saheta, but how actually are you getting that meaning? Is what I want to say. Today I am not giving any break for questioning because some people felt that it is not needed. So anytime you have a question, you can just raise your hand or type in the question, so I will answer. Okay, but there will not be any specific question break till the end. At the end I will give a question break, but before that, in between, anytime you have, anybody has any questions, so please raise your hand or type in the question. इदानीम् आदिरन्तेन सहेता इति सिद्धान्तकौमुद्याः द्वितीयं सूत्रम्. अष्टाध्याय्यां प्रथमाध्याये प्रथमपादे एकसप्ततितमं सूत्रम् आदिरन्तेन सहेता. अत्र चत्वारि पदानि सन्ति अस्मिन् सूत्रे. आदिः अन्त्येन सह इता.
इति चत्वारि पदानि. Okay, there is a question. Priyavrat is asking, sorry, I forget. Priyavrat is asking a question. He asks, is the last move for halantyam also an it? तत्र उपदेशः इत्यत्र सूत्रेषु अपि अन्तिमः वर्णः इत्संज्ञकः भवति इति उक्तम्. अतः मकारस्यापि इत्संज्ञा अस्ति वा? हलन्त्यम् इति सूत्रे मकारस्य इत्संज्ञा अस्ति वा इति प्रश्नः. इत्संज्ञा भवितुमर्हति. यतोहि हलन्त्यम् इत्यपि उपदेशः. उपदेशे अन्त्यं हल् स्यात् इत्यनेन उपदेशः भवितुमर्हति. किन्तु इत्संज्ञायाः किमपि प्रयोजनं स्यात् इति कश्चन नियमः अस्ति. The itsamya is always done with some purpose in mind. The itsamya, as soon as you do itsamya, it gets loka, but there should be some purpose. The it letters, any itsamya letter is called an identifier. It identifies all means if there is a such prayojana Soumya ji? can you hear me, Ravi? Soumya ji, we had a break for about 2 minutes. Oh, okay. So there was a lot of noise and nobody could hear you. Where could you? I think. Okay. Where was I? As in, when could you hear me last? I think you're trying to explain antyam, if the makara is an itsamya or not. And that's about the time we lost So you you. heard the question? Yes. Oh, okay. I'll explain again. His question was, is the makara in halantyam it? Okay. I was telling you that any itsamya will generally have a prayojana. For example, in the Maheshwara Sutras, if you are doing itsamya for the ending letters, there is a prayojana, which is making the pratyahara. Without the itsamya, you couldn't have made the pratyahara, so they will all get an itsamya. Similarly, if you do any letter as it in any dhatu or pratyaya or adesha, there is a purpose. Like if you make kakara as an it in a dhatu or in a pratyaya, it will belong to a category called kit. All itsamya letters are called identifiers. It will identify the dhatu. It will qualify the dhatu. Say any dhatu, not necessarily a dhatu, a pratyaya or anything. So any pratyaya in which kakara is a it will be called kit, and there will be a karya which will be depending on that kit. Say guna nishedha. If any pratyaya is kit, Panini says do not do the guna. So always itsamya has to be accompanied with a purpose. Now in halantyam, the makara being it does not serve any purpose at all. So that is one reason where we do not do itsamya. Again, as we go on, we will see that there are cases where you are debating whether it is it or not. Generally, if there is a purpose, it is called it. Otherwise, it is called ucharanartha. Like we did in Hayavarat, the akara is always ucharanartha. So sometimes Panini adds on letters for ucharana, so that will not get an itsamya. Basically, if there is no prayojana, there is no itsamya. In halantyam, so there is no prayojana which you have to
get by making the makara as it, it is not it. It is not considered as it. Could you hear me? No? Everybody ready? Yes, this was clear. Okay. Can we move on? Are there any other questions or raised hands? No, we can move ahead. आदिरन्तेन सहेत इति द्वितीयं सूत्रं कौमुद्या अत्र चत्वारि पदानि सन्ति आदिः अन्त्येन इता सह सह इता अन्त्येन इता सह इति प्रसिद्धमस्ति सहयुक्ते अप्रधाने इति तृतीया विभक्तिः अन्त्येन इता सह आदिः किं भवति इत्येतावदेव सूत्रे अस्ति अनुवृत्तिः किमस्ति स्वं रूपं शब्दस्य अशब्दसंज्ञा इति सूत्रात् स्वम् इति अनुवर्तते तच्च विभक्तिविपरिणामेन स्वस्य इति लभ्यते प्रथमस्य सूत्रस्य अर्थः लभ्यते आदिः इत्यस्ति अन्त्यः इत्यस्ति आदिः नाम कः यस्मात् पूर्वं नास्ति परमस्ति स आदिः यस्मात् परं नास्ति पूर्वमस्ति सः अन्त्यः anything will be called adi beginning only if there is nothing before it and there is something after it. Right? If there is only one thing, you cannot call it adi or antya. They are relative terms. If it has to be called an adi, there should be nothing before it and there should be something after it. Similarly, for antya, if it has to be called an ending, there should be nothing after it and there should be something before it. Now, when you have adi and antya, it will automatically give you the meaning that there is something in between. Adihi antyaha iti padadvayam upayuchyate chet मध्ये किमपि अस्ति इति ज्ञायते तदेव आक्षिप्यते इति अस्माभिः उच्यते स्वयं ज्ञातं भवति आदिः अन्त्यः इति शब्दश्रवणेनैव मध्ये किमपि अस्ति इति ज्ञानं भवति अतः मध्यगानाम् अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां संज्ञाप्रकरणे अष्टाध्याय्यामपि प्रसङ्गः संज्ञायाः अस्ति तस्मात् संज्ञाप्रकरणे उक्तत्वात् अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां संज्ञा स्यात् इति सूत्रार्थः लब्धः. That will tell you that any beginning letter combining with an ending letter will be an abbreviation for whatever falls in between. Now, neither the adi nor antya has been included there. It will just tell whatever falls in between can be carried by this abbreviation. To include the beginning letter also, there is an anuvritti of the pada swam. Swam rupam purvasmat sutratu swam iti padam anuvartate. तच्च षष्ठ्या विपरिणम्यते तस्मात् स्वस्य च स्वस्यापि संज्ञा भवति. इदानीं प्रश्नः स्वस्य इत्यनेन कस्य ग्रहणम् आदेः ग्रहणं वा अन्त्यस्य ग्रहणं वा इति प्रश्नः. उत्तरं भवति आदिः इति प्रधानं. से for example, I'll give an English example which will make this clear. If you are saying say Rama goes to his own home. Swasya is his own home along with Krishna. His own is joining with Rama and not with Krishna. Right? So the same logic you use. Adihi antyena saha. Ramaha Krishnena saha swasya griham gacchati. Means swasya is Ramasya griham gacchataha. Ubhavapi. Nata Krishnasya. Evameva. Adihi antyena saha. स्वस्य संज्ञा भवति इत्युक्ते आदेः संज्ञा भवति इति ज्ञायते. तेन अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च संज्ञा स्यात् इत्युक्ते तस्मिन् प्रत्याहारे आदेः अपि ग्रहणमस्ति मध्यस्थानामपि वर्णानां ग्रहणमस्ति अन्त्यवर्णस्य ग्रहणं नास्ति. हल् इत्युक्ते हयवरट् इति सर्वेषां यवर मध्ये ये वर्णाः सन्ति यकारादयः तेषां सर्वेषां ग्रहणमस्ति. स्वस्य हकारस्य अपि ग्रहणम् अस्ति. अन्त्यस्य अन्तिमः यः इत्संज्ञकः वर्णः तस्य ग्रहणं नास्ति इति सिद्धान्तः. कथं लब्धं? सहयुक्ते अप्रधाने. सः इति पदं सर्वदा अप्रधाने उपयुज्यते. अन्त्येन सह इत्यत्र अन्त्यम् अप्रधानम् आदिरेव प्रधानं. स्वस्य च इत्यनेन आदेरेव ग्रहणम्. When you are saying
Adihi Antena Saha. There the Adi is that which is Pradhana. So the Adi with Antya will carry or will be an abbreviation for whatever falls in between, and also for itself, which is for the Adi. So by this sutra you get the meaning that a pratyahara, when you do a pratyahara with an Adi Varna and an Antya Varna, you are collecting all Varnas which fall in between and also the beginning letter, not the ending letter. Okay? Iti Adirantena Saheta, it is Sutrena Vartham. पुनः किञ्चित् अस्ति तत्र मध्ये ये वर्णाः सन्ति उदाहरणार्थं हयवरट् लण् इत्यादिषु हल् इति प्रत्याहारे कृते लकारस्य ग्रहणं न भवति इति ज्ञातं किन्तु मध्ये हयवरट् इत्यस्ति तस्य लकारस्य ग्रहणं भवति वा न वा इति प्रश्नः शिष्यते तत् अग्रे पश्यामः किञ्चित् tell that again. I thought the topic was here, so I raised the question. The question is, in Hal, according to Adiprantena Saheta, the Hal, the Pratyahara Hal will capture whatever Varnas are there in between and also the first letter. It will not take the last letter. So you did not take the L. The L is gone. But then the question is, there are some letters in between, like Hayavarat. In the Pratyahara Hal, you have Hayavara and the Til. Is the till taken as part of the pratyahara or not is a question. We'll see the answer later. It comes after a few minutes. Now we studied two sutras, Halantyam and Adirantena Saheta. Now there is Tataha and Ach ityadi samya siddho. Tataha ityukte Adirantena Saheta iti sutrena punaha Halantyam iti sutradvayam upayujya अण् अच् इत्यादि संज्ञाः सिद्ध्यन्ति इत्युक्ते सर्वे प्रत्याहाराः अण् इति कश्चन प्रत्याहारः कथं हलन्त्यम् इति सूत्रेण अयुम् इति सूत्रे यः अन्त्यः णकारः तस्य इत्संज्ञा तस्य अन्त्येन इता णकारेण सहितः आदिः अकारः मध्यगानाम् इकार उकारयोः स्वस्य च अकारस्यापि संज्ञा भवति तेन अण् इत्युक्ते अ इ उ एवम् अच् इत्युक्ते अ इ उ ऋ ए ओ ऐ औ इत्यादि संज्ञाः सिद्धाः इदानीं यदि स्मरन्ति दीक्षितैः आदौ माहेश्वरसूत्राणां पठनसमये किमुक्तमासीत् इति माहेश्वराणि सूत्राणि अणादिसंज्ञार्थानि इत्युक्ते अण् इत्यादि संज्ञाकरणं प्रत्याहारकरणमेव माहेश्वरसूत्राणां प्रयोजनम् इति उक्तं तच्च इदानीं सिद्धं यू नो हाउ टू मेक अण् सो यू नो व्हाट द माहेश्वरसूत्रास् आर् यूज्ड फॉर ततः किम् उक्तं येषाम् अन्त्याः इतः माहेश्वरसूत्रेषु अन्त्यवर्णानाम् इत्संज्ञा भवति केन सूत्रेण इदानीम् अस्माभिः ज्ञातं हलन्त्यम् इति सूत्रेण सर्वेषाम् अन्तिमवर्णानाम् इत्संज्ञा भवति येषाम् अन्त्या इतः लण् सूत्रे अकारश्च इत्यपि उक्तं लण् इति माहेश्वरसूत्रे यः अकारः लकारोत्तर अकारः तस्यापि इत्संज्ञा भवति कथं भवति हलन्त्यम् इति सूत्रेण भवितुं नार्हति यतोहि अकारः नापि हल् नापि अन्त्यः अन्त्ये अपि नास्ति हल् अपि नास्ति अतः हलन्त्यम् इति सूत्रेण तस्य इत्संज्ञा न भवति किं करणीयं तर्हि अपरं सूत्रमस्ति इत्संज्ञा विधायकम् उपदेशे अजनुनासिक इति हलन्त्यम् इत्यस्मात् पूर्वतनं सूत्रमिदं चत्वारि पदानि सन्ति उपदेशे अच् अनुनासिकः इति कः अर्थः उपदेशे अनुनासिकः अच् इत्संज्ञः स्यात् The meaning is very clear. There is no अनुवृत्ति कस्यापि पदस्य अनुवृत्तिः नास्ति स्पष्टमस्ति उपदेशे उपदेशः नाम आद्योच्चारणं धातु प्रत्यय इत्यादिषु अनुनासिकः अच् अच् नाम किं प्रत्याहारः अत एव अण् अच् इत्यादि संज्ञाः सिद्धाः अच् इति सकारस्य अयौच् इति सूत्रे यः चकारः तस्य हलन्त्यम् इत्यनेन इत्संज्ञा इत्संज्ञायां सत्याम् अन्त्येन इता चकारेण सहितः आदिः अकारः मध्यगानाम् इ उ ऋ ए ओ ऐ औ इत्येतेषां स्वस्य च अकारस्य च संज्ञा भवति अच् इत्युक्ते अ इ उ ऋ ए ओ ऐ औ सर्वे स्वराः इति ज्ञातम् उपदेशे अनुनासिकः स्वरः अनुनासिकः नाम कः इति अग्रे पाणिनिना वक्ष्यते अनुनासिक इस् अ नेसल् टोन्
where you use both mukha and nasika, it is called an anunasika. Now, if any ach in any upadesha happens to be an anunasika, then tasya itsamya bhavati. It is sutrartha. Upadeshe yatra kutrapi ach swaraha anunasikah asti chet tasya itsamya bhavati. It is sutrartha. किन्तु अत्र समस्या अनुनासिकः इति कथं ज्ञायते अस्माभिः पाणिनेः काले भाषायामपि उदात्त-अनुदात्त-स्वरितादीनाम् अनुनासिक-अननुनासिकादीनां प्रयोगः आसीत्. In the times when Panini composed Ashtangayi, in the language you could make out the swaras. Like today, if you know the Vedas, there are 3 swaras. The Vedas are told according to 3 swaras. Udatta-Anudatta-Swaritam. Similarly, the Anunasika and Anunasika. There are some swaras which are nasalized and some which are not. All those could be heard in speech when Panini wrote this. But now, in today's speech, classical Sanskrit, you do not hear the swaras nor the Anunasikas. Everything is spoken in a single swara and you cannot hear the Anunasika on swaras. So how do you know that any swara is Anunasika or not? That's a question which we cannot solve today because we do not pronounce the Anunasikas today as people used to pronounce in Panini's pen. So, Pratigyananasikyaha Panini-shishyaha Pratignyaya Anunasikyam jananti. Pratigya nama Shishya Paramparayah Guruhu vadati Hayam Varnaha Anunasikah iti Tena Shishyaha avagacchati. Tavadeva. Now, the only means we have of knowing Anunasika is by the Shishya Parampara. If our Guru tells us that, okay, in Lan, the Akara is Anunasika, because it has some prayojana, then we have to accept that it is Anunasika. Pratigya means to tell. Pratijanati iti pratigya. So, if we know it only by the Guru Parampara. Today, whether any ach is Anunasika or not, will be known only through the Guru Parampara. All the Panini Shishya, if in the Panini Parampara, whatever swaras they have accepted as Anunasika, we also accept as Anunasika and move on. No questions on why this is, you cannot know whether it is actually pronounced as Anunasika or not. So you just know it from tradition. So this tradition tells you that is why Dikshitanam Pratigya, Lan Sutre Akaraha Anunasikah. Tena saha akaraha anunasikaha iti jnayate. Anunasikaschet upadeshe anunasikaha asi itsamyah syat iti sutrena. Upadeshe ajanunasika iti sutrena tasya akarasya lakarottara akarasya itsamyah bhavati. Itsamyayam satyam kim prayojanam iti aparaha prashna. What is, now you know that the akara following the lakara in Lan is anunasika by parampara. Traditionally, it has been handed down that takara is Anunasika. So you tell that the takara is Anunasika. If it is an Anunasika, it gets its samya by Upadesha as Anunasika. Now what? Why? I already told you that its samya kimapi prayojanam syat. Prayojanam vina its samya na kriyate. Kim prayojanam asya its samya. Yani ayun nityatra nakarasya halantyam nityanena its samya sprita. Kim prayojanam asit? प्रत्याहारकरणम् एव प्रयोजनम्. अण् इति प्रत्याहारः कृतः तदेव प्रयोजनम्. एवम् इहापि अकारस्य इत्संज्ञा भवति चेत् किं प्रयोजनं? प्रत्याहारकरणं प्रयोजनम्. तेन अकारेण सह आदिरन्तेन सहेत इत्यनेन प्रत्याहारः क्रियते. कः प्रत्याहारः? र इति प्रत्याहारः क्रियते. र इत्येव प्रत्याहारः. लसूत्रस्थ अवर्णेन सह उच्चार्यमाणः रेफः रलयोः संज्ञा. माहेश्वरसूत्रेषु पश्यामः. ल अत्र अस्ति. अस्य अकारस्य लकारोत्तर अकारस्य इत्संज्ञा अस्ति. अन्त्येन इता सहितः अकारेण सहितः आदिः अत्र विद्यमानः रेफः. हयवरट् इत्यत्र यः रेफः तस्य अनेन अकारेण सह प्रत्याहारः क्रियते. प्रत्याहारे कृते के वर्णाः लभ्यन्ते? अयं रेफः, अयं लकारः. मध्ये टकारः अपि अस्ति. किन्तु टकारस्य किं प्रयोजनम् इति प्रकारस्य ग्रहणं भवति वा न वा इति अनन्तरं पश्यामः. इदानीं रेफः अस्ति, लकारः अस्ति.
तस्मात् र ल इति द्वयोः वर्णयोः कश्चन प्रत्याहारः र इति। लण् सूत्रस्थ अवर्णेन सह उच्चार्यमाणः रेफः रलयोः संज्ञा। The akara after la, which you told is it, is meant for doing a pratyahara. That pratyahara is called ra. You join the repha with the akara, you get ra. This ra is an abbreviation for ra and la, for repha and lakara. Okay. What is the use of this pratyahara is, this ra pratyahara is used in a sutra called Urandraparaha. Urandraparaha is a sutra which you will find in Gunasandhi. If you know Gunasandhi, the guna for E will be A. Say Rama Ishaha, you do Rameshaha. Ganga Udakam, you do Gangodakam. Where you have A and O as the guna. But now if you have Krishna Ridhi, you do Krishnardhi. Ar and Al. There you have something called Rapara. This sutra will be used there. For now, I just want you to know that this Raparaha, this Ra is a pratyahara. A pratyahara which will take two letters, which is Repha and Lakara. Okay. I think I should stop here. It is almost 9. Okay. If there are any questions, fine. But let me also tell you, there is an assignment for today. Okay. If you have understood the pratyahara, I just want you to, in the Bala Manorama, Vyakhyana, there is a list of the pratyahara. Okay. If you are using the edition which is the same as mine, in page 11, in the Bala Manorama, that is the first, there are 2 commentaries in this book. There is one line, the top of which whatever is there in bold is the Kaumudi Moola. Below that, whatever is there is Bala Manorama. And then there is one more horizontal line. Below that you have the Tattva Bodhini, 2 commentaries. Now, in the Bala Manorama, the last 3 lines of Bala Manorama commentary on page 11. Or if you are using some other edition which also has Bala Manorama, there is a pratika called Adirantyena Ityadina. A pratika is a reference to the Moola. I mean, they take some pada from the Moola and reference it and write their commentary. So there you have a list of all pratyaharas which can be used in Vyakarana. There are some 42 or 43 pratyaharas. Chatushtakarimsha, 44 pratyaharas, starting with and, ak, ik, uk, eng, ach, ich, ech, ich, etc. So just write down these list of pratyaharas and try to find out what are the letters which each pratyahara will cover. This is just an exercise with pratyaharas. If you have a pratyahara, what are the letters which will be covered under that pratyahara? For example, if it is an, it will be a, e, u. If it is a, it will be a, e, u, r, r. Okay. So if you can just do that before the next class, we'll read more. I plan to do a bit more today. So, but just for today's exercise, just work with those pratyaharas. And I tell you, do not take the last letter of the sutra. Say if it is, if I am saying ach, I, un, the n you do not consider it in the pratyahara. The k you do not consider in the pratyahara. Why we will see next week. For now, removing those last letters of the sutra, whatever other letters you can consider. And try to work out with pratyaharas. Okay, if you have any questions, you can ask. Overshot. Prashnaha santi? No raised hands so far, Swami. Okay. It is also clear. Whatever. So, if there are no questions, can we close this class? Yes. Next class will be on Wednesday, same time, 8 o'clock. I think you have all registered. For now they have made an arrangement so that if you register once, it will automatically send you a reminder for every class. You can join in for the class without having to register earlier. That's it. And close. Okay, I'm stopping the recording, Swami.
समापयामः पुनः फलश्लोकं पठित्वा समापयामः येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तम् तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिधाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते।